Čau. Čau. Ty máš psa? No. Co to je za rasu? A německý ovčák. Das haf, das haf, das haf, das haf, brrrr, klich, haf. Čau. Čau. Ty máš psa? Jo. A co to je za rasu? Americký pitbull terrier. Čau. Čau. Ty máš psa? Mám, no. A co to je za rasu? Francouzský buldoček. Lviv. Lviv. Merde!